Twakuraho. Ebi byona bigambirwe eizooba rya nyimwebazyo aha kuhendera omushomo gw'eby'esente ninga shi Mindset Change and Financial Literacy ogubaire gutebeekanisiibwe omuny'ishengyero wa munisiparite ya Sheema Dickson Kateshumbwa hamwe n'ekitongore kya National Social Security Fund ogwetabirwemu abeebembezi, abashuubuzi, abaine za akawunti omuri za sacco eziherize kutongozibwa. Ngu otaronda sente okazita aho then okatandika kuronda ekyokukora. Wanyetegyereza? So the most important most important decision ni idea ekyokuza kugira ki? Integrity eizire za business, eizire za saccos, eizire emikago yiitana n'okukwatanisa ahabw'okuba waaba otaine integrity kyete ki? Obwesigwa, obwesigwa, obwesigwa ahabw'okuba omuntu noija oza kukora nawe nk'abeeteeraine abo ata kikakwata wagira ata ateekame mbwenu shi nyenkyakare naagaruka? Abarikweguza sente za looni bakatandika kuzikyakaza nabo bahairwe eky'okukora. Eizooba ery'okusayiningira looni egi miriyoni kikumi. Hati kiri ekisasaizi eki baaba nibagamba ba abantu batandika kuteera esimu. Noomanya waaruga omu banka oine sente nooba nootambura different. Nooba nootambura nk'ogizire ki? Hati abantu bo baba bakureebire esimu zitandika kutahamu. Ah! Steven koyirukire reka norebukane nomuntu atuura atakakusiimaga areeba ngu nagira ki? Iwe okakwata esente zaawe waziteeka omu kizimbe wayombeka hoteeri eri aho mpaho omwana atagiine ku akwata nyenkyakare yagiteera ebeeyi legacy yaawe yagira eta? Yaahwa. Ei otairemu amaani gaawe so twege oku interestinga abaana baitu omu bi turikukora. Bamwe omu batendekirwe harimu n'aba Ghetto Sacco Association kandi aba basiimire omuny'eishengyero Kateshumbwa ahabw'ebi beegire. Munonga munonga ahabw'okuba n'emishomo nyingi tubaire tutakugizamu nkaitwe nk'eminyeeto. Gwatwegyesa na munonga omu bintu omu kukora kwaitu. Waaba nooza kukora eki oshemereire kuba noobanza kuteekateeka otakafunire sente ninga shi kwenda kurya looni ninga shi kwenda kufuna sente hoona ahu orikwenda kuziiha obanze omanye eki orikuza kukora. Omushomo ogu gumazire ebiro bishatu kandi saako zoona ezitendekirwe hamwe n'abashuubuzi bahairwe entandikwa. Omu gandi makuru, abashomesa omu disiturikiti ya Sheema abarikushomesa amashomo ga Arts bateireho akesharingo barikwenda ngu gavumenti ebongyere emishaara yaabo. Gavumenti eri aho neegira ngu sayansi tikye ngu emwongyere esente enegirekitinga owa aatisi. Oyebuuza, omwana naaza kushoma fizikisi, ashome bayorogi omu rangwegi eha? Naateekwa kushoma sayansi na fizikisi na kemisituri omu rujungu. Mbwenu hati omushomesa wa rangwegi orikubashomesa we tibakwenda kumumanya. Minisita Kasaija n'owa Arts. Mbwenu ku gavumenti kare nenda aba sayansi ahabw'enki abo yaabahire emirimo? Ebi byona bigambirwe eizooba rya nyimwebazyo obu babaire bashutamire omu kigombe kyabo kandi aba bashaziremu obutagaruka kurubata aha ishomero. Abashomesa okuguma omuka batakoze kintu kyona aha ishomero n'okwakuba okutureyininga abaana omu mizaano n'ebyeshongoro n'ebindi. Abashomesa ba Arts ku bakwenda miriyoni ina, abashomesa ba Diporoma bakatunga miriyoni 2,220, ba Head Teachers ba Arts bakatunga miriyoni 6 n'ekicweka, aba Deputies baabo bakatunga miriyoni ina n'ekicweka kandi tukahika ahari paasenti 77 ahabw'okuba hati turi ahari paasenti ya 26. Our colleagues aba science bakabongyeza 2000 22 haza government yatugira ngu mube murinzireho naitwe twarindaho kwonka titukomire kurinda twarinda ebitarikwija. Teachers of humanity, we matter! Amakuru aga gashakwa Mike Atwakire. History teachers, we matter!